Горӕт Цхинвалы Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны хъӕлдзӕгӕй банысан кодтой Уӕрӕсейы бон. Бӕрӕгбонон мадзалы райдиан уыд Уӕрӕсейы Федерацийы тырыса кадджын ӕгъдауӕй рахӕссыны церемони. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ йыл сӕмбӕлдысты лӕугӕйӕ гимны зӕлтӕм хъусгӕйӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары минӕвӕрттӕ, уыдонимӕ йӕ сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Уый банысан кодта Уӕрӕсеимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн фидар бастдзинӕдты тых. Южная Осетия впереди всех наших друзей вместе с Россией. И в Южной Осетии 12 июня также является праздником и выходным днем. Всех, дорогие друзья мои, с праздником, всем хорошего настроения. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады фыццаг нымӕрдар Игорь Ратушняк. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕмтӕн ӕмӕ нӕ паддзахадтӕн ис иумиаг истори ӕмӕ абон дӕр нӕ къахдзӕфтӕ сты иумӕ рӕстдзинады фӕндагыл цӕугӕйӕ. Очень важно, что в Конституции Российской Федерации она начинается со слов «Мы, многонациональный народ Российской Федерации, объединенные общей судьбой». И это действительно так. Южная Осетия стоит с Россией уже долгое время, нас объединяют глубокие, богатые исторические, культурные узы. И сегодня в этот праздник я хотел бы пожелать вам всем благополучия, здоровья. Нам также нельзя забывать о том, что сегодня мы празднуем здесь, а наши военнослужащие несут службу по охране границы, конечно, в зоне специальной военной операции. Я искренне желаю, чтобы ваши братья, мужья, отцы поскорее вернулись домой живыми и невредимыми. Всех с праздником! Бӕрӕгбоны программӕ уыд мидисджын, уыд дзы зарджытӕ ӕмӕ алыхуызон хъӕзтытӕ, стӕй интерактивон уыци-уыциутӕ Уӕрӕсейы историйыл баст. Кӕронбӕттӕны активисттӕй арӕхдӕр хайад чи фӕисы уырыссаг хӕдзары мадзӕлтты, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд кады грамотатӕ. Живет надежда, любовь и сила хранит тебя от горьких дней. Моя Россия, моя Россия. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».